tiprasarwngni thinang tamo wngno chung Tripura hao chini tiprasarok joto tribe ST miliwi bwsuk percentage tongsi 30%. Amabo amsuk kada kaya saosi malia joto borokno saimano baksa buksu ayangnani borok phainero tabo o jagao kagos potro kwrwi tongwi tongnai tongo kwbang mano. O Tiprasa ST rok 30% wngmani 2011 no delimitation khlaiye census ni percentage si. Haike corona ni bagi 2021 o khlaijakliya 2026 o khlaijaknani kok tongmani. Haike ajorao delimitation khlaijak 2026 o chini Tiprasa rok bwsuk percentage wngno ayangna ni borokno nung Tripura hapaimani nung narakna hampano naragwe simaya tomni humble tini diki gurukjak taisi Hindu hingka kanyo bo o jagao masma tongsinai. O khoroksa khoroknai Bangladesh ni Tripura hao hapayu illegal babe hini hingka ka amorokai Muslim rok chung koktumani bisingtwi nugu do bade de akongno chung chini Tiprasani kongno sasina amto controversial kokng thangnai am sairi kakai chini Tiprasani hukumo chung joto siwo o jagao chini bubagra chini dongoi phasong o jagao tongwi thangjak agi kcham laibuma bisini simi haki chini Tiprasarokno Bharat haktorni kwbangma thaini borok kwbangma hasteni borok Tripura hasteni bade borok bwsuk joratwi saiman Tripura haste kaisa ST state hayake Tiprasa ST rokni haste tongmani hinai thangdi singina di joto borok rok amsuk kahamkai sia tamne humle notice ni bagi si borok kahamkai sawi mai hangakai ni Tripura haste chikon tete ni bagi borok bhaike saimanai borok google search khaina ke no 1 bosong rok ngakai 70% Tiprasa ST rok ngakai 30% ni sujak phainai haki je majority binino state ni wansonai ble kubuni haste ni borok kubuni haktor ni borok haki chini han sai tongmani amo chini khugo simida sawi tonglasinai Tiprasarok ngakai agi bo hukhai che heyo bolongono tongo tabu bo hukhaino sai tongo bolongono tongi tongkhu chini se last to develop ngai rok buni se last to rika nei develop ngi thangnai rok se tini bo jagao sogikya jingkhe o jagao no jagao khu tabuk jora 2024 tabuk jing tongmani tai chini situation no naina thangake 1965 hayake 1980 o jorani haisi ku chini Tiprasarok norok naifano nai main problem ngake chini Tiprasarok kisa hincha botongo tai thancha botongmaya norok baksa buksu kami ono naina di khoroksa borok chawi thangake amsake hincha kok salai boni bage botikhe tolati khlanya nai amsnayo haike Tiprasarok amte sing tongake niji bai niji sandi ki hincha anglai tolati khlanya nayo saka thangake tolati si khlanya nayo amtinglai tonglai ke kubuni borok no sung dusrui tong khanya ni nu jengbai jengji thik nglai malaya kho amang ka ha jagao saya bo politics panang thu bo nogo tongnai society o panang thu baksa boksu Tiprasa amsake hinchango bono samung nai awe kubuni bo songna se nawi samung tangri tonu amsake nai wanchuk ni sidi Tiprasa baksa rangganang rok amtinyon nijini borok no samung nai ya hake kubuni bo songno nang nakakai borok se sawi thangnai ble bongni borok bo borok no samung nawo chini borok bo borok no samung nawo ngako borok basa sinani ble chini borok no kai o kwbangma je samung mai nyang tongnai rok borok no nadi hasugo samung mai nyang tongnai rok borok no hari tangredi chini Tiprasarok kwbangma samung mai nyangai baira thangbayo samung chikon tangnani bagisi buikhe baira thango samung kotor tangnani salary kwbang manani chini borok rok ngakai samung chikon haibana kam kha bising ma khayo haisi haibana ke salary ke kom 10000 15000 amtisi amani bagise baira ma thango hake amona amti Tiprasarok no samung rekha ka chini Tiprasa kising Tiprasa no belai ke chane haisi baira rok thana nanglak amsung tinin video hambai.